Ahibi, last 5 years te Paiwang sahab pra ki ki kurishe ami khan ekbar sai kena jabo. Zangkong busti te ja rasta toh enika thakishe. Ekdam pani girile bi manu khan berabo napari kena. Aro manu bimar simar hoishe koile bi enika he bukhi kena jabole olai kena enika thakishe. Hoile bi etia toh rasta banai kena tate two lane highway banai dishe. Etia etu toh Arunachal Pumao tak punchibole pare. Aro Tizit town te Government Higher Secondary toh building enika upgrade kurina bishi sundur pra banai dishe. Etu ekla nohoi, aro etia hospital te etu toh hoile Hans Foundation ke collaboration kuri kena hospital toh upgrade kuri ase, under construction te. Aro etia Tizit to Mon rasta toh hoile under construction te ase. Etu enika double layer laga rasta banai di kena ase. Aro JJM laga under te busti busti te sob jaga te pani punchai di ase. Etia napuncha busti bi ase, hoile bi tai khan bi pani toh enika JJM under te khabole paribo. Etu ekla nohoi, ami khan karne central leaders khan ke tai hodai kotha kuri kena thake, aro assembly te tai ami khan karne tai fight kuri kena development karne kotha koi. Lokun aro Nokzang maje te bridge tu enika thakishe, hoile bi etia tu tate mini RCC bridge banai kena ekdam sundur pra etu recently inaugurate kura ase. Aro ami khan Congress laga under te Konyak laga kitchen tu enika thakishe, hoile bi etia BJP laga under te gas stove pai kena sob laga choka te etia tu khuri nohoi kena gas pra ami khan bhat banai kena khai. Aro BJP government pra sob manu ke etia free chawal di kena ami khan sob bi free pra chawal tu ration pai thake. Aro ami khan karne bank tu State Bank ani dishe. Tizit te etu State Bank te ami khan sob bi puisa save kuribo pare. Aro ami khan karne cha factory ekta ani dishe. Etu ekla nohoi kena tai ami khan karne shopping complex ekta anishe. Youth khan tate job napa khan bi dokan kuri kena entrepreneurs tu tate ami khan start kuribole pari kena dikhi ase. Aro ami khan la market shed tu hoile tai upgrade kuri dishe. Aro COVID-19 time te stranded students khan Dimapur Kohima te bishi dukh pai thakishe. Hoile bi tai khan ke tai pra bus provide kuri kena sob bi safely ghor te punchibole parishe. Ahibi, ami khan aro bi Paiwang sahab ke ami khan vote dibo. Development karne aro peace karne ami khan tai ke chunibo de koi kena etu janai di ase. Thank you and long live Paiwang Konyak.